Yn yr ardd. Dewch am dro o amgylch yr ardd. Mae blodau yn tyfu yn yr ardd. Blodau o bob math. Cenhinen Pedr yw'r blodyn melyn hwn. Briallu ydy'r blodau hyn. Mae yma ffrwythau hefyd yn yr ardd. Ffrwythau o bob math. Afalau sy'n tyfu ar y goeden. Daw'r afalau yn barod i'w casglu i ni gael eu bwyta. Mefus coch sydd yma. Bydd rhain yn gwneud jam ardderchog. Mae llysiau yn tyfu yn yr ardd, llysiau o bob math. Mae tatws, moron a ffa yn tyfu yn yr ardd. Mawredd mawr, mae popeth yn tyfu yn yr ardd.